Dili yanma Are diva Nasi seri C'est une histoire qui a pour lieu Paris la belle en l'an de Dieu 1482. Histoire d'amour et de désir. Tous les artistes anonymes de la culture ou de la rime tenteront de vous la transcrire pour des siècles à venir. Il est venu le temps des carrés.